Aquí en esta portería también le hice un gol al Nápoles, donde me gambeteo, de la mitad gambeteo cuatro jugadores. Hoy sí estoy como que cuando yo pateo, dale Giovanni Gali y le pego el balón así, hago la voltereta antes de que la pelota entre. Y la gente como que no ha entrado, yo le dije, eso entra, tranquilo que eso entra. Y el balón pega en el palo y entra. Así me decía tu hermana anoche. Necesitamos que usted dé una autorización, que estos dos manes van a quedar aquí en Asunción, que quieren ir a matar a ese gordo de Chilaver. Yo le dije, ¿cómo así? Y yo le dije, ¿pero ustedes están locos? ¿Qué van a acabar con el fútbol colombiano? Eso no puede ser. No. ¡Aprilla! Uy, Fosso, esto huele como a tres días de fiesta en la finca tuya con esas amigas tuyas recocheras. ¡Ay, de la bobada! Y sale esa caravana de carros que tenían ya parqueados en el hotel y nos tapan la cabeza. Que para que no viéramos para dónde iba. En ese momento era la casa del presidente de la Federación Colombiana de Fútbol de Bellini. Bellini, Juan José Bellini. Y aquí en este sitio me recibió Juan Carlos. Y entonces yo estoy hablando con el man así. Y le dije, vení. Necesito ese man de chupeta, pues, que es el dueño de la fiesta, para que. Yo soy chupeta, yo. ¡Ay! ¿Cómo es que chupeta? Entonces yo le digo. Con esta oscuridad no lo reconocí, ya haría, pero se paga. Le apuesto un millón. Me le pego un balonazo al presidente. No, I'm not going to put it on. I'm not going to put it on. Y en este estadio, en esa cancha que usted ve acá atrás, en esa portería, cancha atrás, portería ahí. Ahí metí yo el gol que le quité el invicto al Milan de 58 fechas y en el tablero, en ese tablero que está ahí, salió el número. Es increíble que cuando celebro el gol, muestran la imagen y era minuto 58. Así que este estadio para el fútbol colombiano tiene muchísima historia y espero que siga teniendo mucha más. ¿Quieres saber otra cosa? ¿Qué? No, ya le conté todo. Yo quisiera saber otra cosa, pero ¿y usted? Sí. ¿Usted dónde está bronceando? En un sótano con tu hermana, pelotudo.